Governu hein pozisaun Parlamentu Nasionál ba kandidatu Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun KAK, tanba komunikasaun ne'ebé hala'o ho bankada Fretilin iha konsensus ba kandidatu ida de'it. Akompaña loos. Imi haree ona segunda ou tersa liubá la iha ajenda. Oke. Aban mak foin iha konferénsia líder bankada iha Parlamentu nian. Mak foin rona fali tanba governu aprezenta ona ba Parlamentu. Agora, aprezentasaun ne'e eskrita. Kandidatu timoroan na'in rua. I tanba rekizitus lei nian, nesesita bankada sira atu lobi malu, para mais ou menus preenxe kritéria de prezensa deputadu sira iha plenária para ajenda sala eleisaun. Entaun, ne'e mak ita husik hela ona bankada sira, prezidente bankada sira, halo kontaktus para bele hetan konsensus. Tanba ne'e lei, lei ida-ne'e halo konsensus ke reflete timoroan hotu nia hanoin katak asuntu ida prevensaun no kombate korrupsaun ne'e asuntu nasionál. Iha kontestu ne'e mak tau kondisaun lei ne'e rekizitus ida ezije katak desizaun ba asuntu ida ba interese nasionál ba kombate prevensaun no kombate korrupsaun ne'e asuntu nasionál, entaun tau kritéria ida be maioria kualifikadu. Entaun tanba ida-ne'e mensajen ida klaru katak husi lei ne'e ninia karáter para atu husu bankada sira, deputadu sira, preenxe rekizitus sira-ne'e. Entaun, governu nia obrigasaun aprezenta ona ema na'in rua. Ami akompaña nafatin. Se semana oin, plenária segunda i tersa, mak seidauk iha ajenda nafatin, ita espera katak ita ninia, ita nafatin iha hanoin pozitivu katak tempu fó nafatin ba bankada sira atu halo kontaktu.